C'est pour cela qu'il est utilisé régulièrement pour faciliter la libération des sécrétions lors d'une toux grasse par exemple. La toux grasse, appelée également toux productive, est la toux qui va entraîner une libération de sécrétions. Le thym peut être utilisé pour lutter contre les douleurs abdominales, contre les infections au niveau des voies respiratoires, au niveau de la bouche, au niveau de la gorge, mais aussi pour faciliter la cicatrisation au niveau de la peau. Toutes les actions de cette plante sont permises grâce à différents principes actifs qu'elle contient, comme notamment le carvacrol ou le thymol.